Na, gay he. Thuanc ku the. Ramh lam suammei program committee guay kasiamh suina kasiamhmei khang tei kanganv mei nga daina thuanc ku the. Ai rui kahaw liangmei tabui tei cho tiki, hapu, hapou hapei khang rui, u khang aniu lungc pat mak nungc aniu pupouc nunc lungc pat reymei nunc rui, swkatmei tuang lamlu guay tei nangniw aram lam suammei rui kasiamh ma, nangniw puan ray gayna kasiamhlouna, sa e kum khouna kaw kamei hei, adih gay cho, adih neihla cho, kumna program committee tei ni ai mpeyna thuanc kuna lungc bam tuang the. Tabui swna cho, taw Zeliangrong kandih khou hei aniu puipu poupei chapriak hei gay ngam kan the. Kalam khou aniu pupouc hei ravning makmei riak de, akhatni siba ding, baba ding rui lungc patmei zauc de twmei khang kumna, mamei nga sa rui kapen swlou tana, aniu pupouc chapriak tei hei malauna ganv kai bammei khwan e. Hei ti ram mak ge, aniu pupouc ta damhmei Ravguangc ni, tingpuk kandih damhmeipu Ravguangc rui na, aniu kandih khang mei hei damclou tuang de. Ma kakum kamei ta damclou e, kalu kanei damclou e, kalat kalu damclou e. Khat khat ta chakhwang luang gayna lungc bam khang rui, kaikhwang hei, kapmei kai, malakmei kai, khatni niwmei kai, malikmei kai, heikum kummei kaikhwangmei azuh damclou e. Hei tei si khang ram mak ge, aniu khat khat ta nzianna lungc bam khang rui, nowkau now rauna pou taw pou maek swna, akhat khat kai pum sa pum kalui lana lungc khang twna, hapou Ravguangc rui mi tei damclou tuang e. Kumna sei hei kaganv duimei lungc khou lou tawmei khang, ai mpeyna thuanc ku the ki ai rav pat ngam mak khe. Kummei ki, taw hei, arammei rui na nangniw rui na swloumei hei, ai khat mak ge ki, Traditional Day twmei thu, sei kum rui na luai kal khou twmei ai kariatlou ni e. Kalam thu, aniu na sang, ram mak ge thei, chakat, ram mak ge thei ngai ngai, matui, heikumhmei zanc phuak e. Traditional Day twmei phaan tei, mei zanc phuak ta lou ta lana, aram lungc suammei, khatni aram lungc raekmei, khatni, heikumhmei ram, aram, heikumhmei rammei, sei e matui pun the, bu zaeng hei zu khou, matui pun the, twmei lat zau hei, sa lana ni, aniu sw khou twmei hei, ai kumna kariatlou ni e. Kalam khat da rui na sa e, na sang guang pun the, na sangmei ni, aniu zat khou, aniu Ruangmei zat lek lek bam tei ni, na sangmei twmei nai, na sa rui na chagaumei twmei nai, na sangmei khang suang chagaumei nam se, gay thu gaymei, kum e. Kumna aniu tuang society hei, Zeliangrong Pui Naga Customary Art Culture Research Society ta kau tuang e tiki, aniu tuang chana puna swmei, aliangmei nunc rui na, aliangmei Naga Council twna chagau ni hei kumna, ni ni thena kumna, sabai khou palou kan the, kaniw recognize sw kan the. Heikum lung kan e tei thu, aniu ni, aniu Ruangmei ni, aniu kachap kariang maek a, lungc bam nina cho. Kachap kariang maekmei thu, refugee kummei de. Kapu kapouc chap riang maekmei twmei thu, khana na kummei tuang de. Kakaikhwang maekmei, khana na ta, kakaikhwang maekmei twna kumna sa bam khwan e. Heikumhmei si kanmei tuang kheiliak khou aniu ta tiilungclou nuh khang rui maansei ga sa, Christian sw pat reymei nunc rui na, latsa lana sana, aniu pupouc chap riak tei ganv nina di the twna, sanduak bammei tei, meic tianmei rui chang gaymei kummei tuang de. Kaniw ni ramh thay la makna sa bammei la de. Tiki taw aniu lungc tei sa khou ta pupouc mei tei aniu ganv khe khe lana, aniu hei right naimei zauc swna lungc khou twmei hei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Aniu pupouc khou adih gaymei nai cho, taw e, apou Sipiu rui swana khou rui thau kanmei, pou amak khou pakanmei, akhatni pou Thongram khou pakanmei, mei niw khou pakanmei pary tei, mpeyna kha gay siksikmei history mpeyna nai tuang the. Hei tei, hei ganv khou tei, rav le, maansei na le, malung cham malung bammei dau khou, mi hei aniu riak khang tiiloumei tuang e. Mei tei ravsic ravrav, Satan rui tii tuang hamh mak ge. Tingpuk kandih damhmeipu Ravguangc, Haipou Ravguangc na mei ta aniu khang damclou tuang e. Kumna taw hei nangniw rui kahawmei thei layna, ai, mei tuang ravbungc hei khou rui na kasiamh parey cho tiki, phu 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 wang tiki, apou Gairiammang rui ni hei kasiamh pareymei tuang the. Gairiammang rui kasiamh paymei, thow rui nchamlou tina cho, thow rui tiilou tuang cho twmei phu pwkhou, Bubuan twmei pu, Buisinung twmei pu rui, pou Gairiammang khou mei hei nchamloumei tuang the. Mei ravbungc hei rui na sinlana sw ta tho. Nang ta howmei guay nang ta nzian pung the de. Howmei guay kalat ni thay, kalung ni thay pung hei na suaihiamlou twna, mei ravbungc hei, katuang ravbungc swna kumna mpamna kumna sw ta bam tuang e. Kumna anunc pupouc keng khang adih gayna, sinsw ganv tuang cho khang seu gayliu khou kumna, kuan gaymei swna piu tuang hei pi thu, kaganv kha khou swmaan nunc zaeng, mei hei nuh mak ge, swmaan ma nuh mak ge twna, gay ri, lu ni, thay ri si mak ge, gay ri si mak ge tiki, kum sini, meic tawmei nac nunc, akhatni, meipu, meipoumei maek swmei, meic chana pung nunc swmei, akhatni, meicpui swmei, meic nai swmei, meic kai nac nunc, meic tanpui nunc khou, ndui na sini, swzin swzauhmei sini swlianlou kan the pala de. Swlou kan the mei zak khou. Hei, kaluan cha mang ka bi ni. Sinlou ti do, kamei sin ti. Hei, sw ba. Tabui lu suang khou ta. Ta hou sakan sarau de, hei na sakan sarau paymei lu sw zau khou ni. Hei mun thiu ra, oi zai rua. kumna. E suan na ni dau nan tina. Hei la bi ha. Aniu pupouc keng ha kumna mei tuang ding hei, kasak ding hei twmei tei. Lau lau hei na pu tho, kumna. Kun dan di kani, hei chuang gay gayna, sw bam khou twna. Ai kumna karian ni e, kumna aram lou chuang nai. Aniu Zeliangrong khou hei kumna sw khou tw tena, mei khat na rammei si sw bam mak khe. Kumna Christian tuang ni hei twna lu ni bai lat lana kumna swan ta ngam kan the tiki. Aram lou chuangmei mung hei tei lun ni howlou. Sei lun ni howlou ke. Ai, tungna zang mak se ning gu thei, biu thei. Ram khou khang sa ta khang tha mak kha ai nei lou thei hei rui. Salouna, luailou kan ni the. Mangguay nang ta panty lung seng na lungclou kan o de.